Whaftai lava mole awa noa. Ina nei fesilingia po o aile sa wali e olo o watapisa nei le malai. O au, o vai ula. O lo ingoa, o lo ile pui pui di lungol por kalami. O au foi. Ia, o au le si tangata na au mai e toi ina malo matua. Ina nei fesilingia lo tula iatu. Ai o lau Molimau. O le a mata mai le mafua anga o lo uo mai nei. O le lua afe ma le tolu lua afe ma le faa. Na watu ai sa moa ia lo matua ma le toi ina. O watu ia siasia tia mātou. E watu la, o lau te ngalua i le nuu leo lau li. Lau te fasifasta mai titi ina i lau li. O watu loa vava ai, pe mai le la mau. Ma nai alo walatu i o i New Zealand. Faa wau ai lau ngaluenga na, ele leia tu petele. Na lai loana au mai e la ua au, i le lua afe ma le lima. Ai o mai nei, wa fiusto ina ta wanau, ia wa ese fo ile mea o tau tata ia ile mafau fau. O pe wa fata ua tupe, ai wa le fata ua le la nau ta inga, ma le mafua angol au mai o mātou i nei. O le toi ina nei, o le sifio mimita. A fa alongo le toi ina ia te au i ilana au lotu, ilana au fai pese. Mau te o le fale e fai mailan tala. Ula, fia o fa alongo, atu o e pese malo fai pese. Ai mai malan tal sanga. Tama na o ia te o e tau te lotu. Ia o fai atu. Ma die lo lotu. Papa. Tele lo fia au wai mai e lango luanga luenga. Ai peitai. Ia o la fo wai ele la e kalesia o lo o matou lo lotu wai. O lo o matou lo lotu wai nele e kalesia katoliko. O le toi ina nei. E ese le alofa ya matou whanau. Ai ese le saua. Ata whaia senga yo inga sese. E tasi ale tilo mai alto ina ata ita o ta fefe ya walava pula mai alto ina ta te pala yai. O le sa wa yo alto ina. Ele mana o ai luani ana tala. Tasi al tala. A fa apea lai fai melto ina ya ta ita ala sa fai lo matua la o tau soani melo matua e la vea i mato. Tu mato ia e la vea slom tua. O le sa wa yo alto ina o le pei o le Molimau watu nai wingo le toi ina. Le mātou mafutanga. A whaalongo le toi ina i le mātou mafutanga mātou whanau alo mauketi. Ia, e pei e si ia o mātou leo ina i tama fo ina i o mātou tuangane o mātou mafutanga. Ia e tua lalo mai ama tu umalu mai. I tau tuana ma mātou o mātou e maluai tama. Ia o aso ia, sa whai meistoi ina. Sa mātou whaalolongo a martutoa. A o teimi nei, aile i maliu, e whai meistoi ina. A tatua tu fo e whawheto ai atu lan whai mai. Ia, sa whai mai o tau stai, ta whaalongo. A taimine e whai mai a tatu atu. Sao e lore tala la audi, e asau tanga i mai lau tu atu. Ia, o le nā ia lau Molimau atu le toi ina nei o na winga. E pau alo whanoa noanga, i le alo le toi ina. Wa alu stoi ina. E le i maua e stoi ina, au le lai senea le ia, ia ta ia le whalitua le au. Ia, wa alu fo stoi ina. Au ato a tele fo lau to tutuli e tai fo ia la wow. Ai wa alu stoi ina le i mau ata o mia maseto. Ai ono le o le foto ele lau vai ngai wala ina le mau to ina. E o to ina e anga malu e anga lofa ya mato sili atu mato. I lo la na whanau. Be yo lala na o mato Molimau atu. Pe on tau tanga i o le mua mato whanau fai. O ne pe yo le loto to ina o mato. Ia lala fo ina o mato le mwhaina o ese. Po fea mātou te o iai, e mātou te tapu vai tasi mai lava i le meolo ala lai la ua. Ai whaai ulala u Molimau, i la upese. Langar fia toi ina whanongolonga upese. Ia, toi ina, o la ulasi pese a lea mo oi, e alu ai loa. Ia e sera wha molimole, se tā mai ala ta pese a lela a matatu. O tau afi umalava, le taimi sili lea ona leanga e maua o auanga lo fai ngata ma lo fai aso mea umana ole ale ngalo e fai ngata ona fa amali elo fina ngalo
Tangata uma ua tutu Oloi mata ua le matu Tangi awe fa'alu petangi masusu Le itula o le toeba ai Le pai atu malau fusi mai Ta fa'atofa songi tasi e malanga e se ai Ta fa'atofa songi tasi e malanga e se ai Ia manuia tele la fia, so i fome ia manuia.